Karnaval ta bibu bibu na Hulanda. Meskos ku na nos islanan den Karibe, awe a kulminá e fiesta di karnaval aki na Hulanda. Partikularmente den sùit di e pais, kaminda ku e fiesta di karnaval ta profundamente ankrá den e kultura regional. Den sùit di e pais, partikularmente na siudat i pueblonan den e provinsianan di Noord-Brabant i Limburg, karnaval ta un fiesta kultural ku nan ta selebrando ya pa mas di 350 aña. Aki tambe ta selebrá ku marcha, músika i ambiente i naturalmente tambe disfras. Pero aki no ta den marcha so ta disfrasá. Tur hende ku ta bin wak karnaval tambe ta bini disfrasá. Un fiesta kolorido masha masha yená ku ambiente. Nos a bishitá e siudat di Breda ku durante karnaval ta yama Kielegat, kaminda tabatin un tremendo marcha. Extra Digital a kombersá ku karnavalista Timo den Ridder, un eks miembro di de Raad van Elf di Karnaval di Oosterhout. Timo su mama ta di Kòrsou, su tata ta di Oosterhout. E tin e karnaval den su sanger pues di tur dos banda. I segun Timo, e no ta pèrdè su karnaval pa nada di mundu. Timo, un felis, felis i dushi dia pa bo. Kon ta bai? Bon, bon. Mi ta selebrá karnaval aki na Breda. Mi ta kontentu. Mira aki, Ali G. Sin muts, pasobra mi a pèrdè den e den e menigte. Kuantu aña bo tin ta bin karnaval? Oh, fe chikitu. Fe, min sa. Vanaf jaar één tot en met jaar dertig nu. No. Kiko bo ta gusta mas di karnaval di Breda? E ambiente, ku tur hende ta verkleed, anto tur hende ta vrolijk, anto bo por papia ku tur hende, nan ta sad, nan ta gewoon selebrá, lubidá di tur e problemanan di mundu, gewoon selebrá, hasi fiesta, anto. Ta komprendé ku bo a pidi verlof djis pa karnaval? Si, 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 sigur no. Mi tin ku traha volgende week pas, dus ya, mi ta keda. Te te final di karnaval, ja, leuk. Anto a bai yega di mak mei karnaval di Kòrsou? No ainda, mi ke bai si, ma nog niet. Ik ben wel hier na zomercarnaval geweest in Rotterdam. Anto m'a mira yen yu Kòrsou tambe. Oh, b'a mira hopi yu Kòrsou? Si, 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 hopi yu Kòrsou. E ta leuk tambe, ta diferente, un tiki mas, tin un tiki mas baile. Na zomer bailamentu. Pero ya. Esaki tòg ta keda bo kos? Si, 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 si. Ami ta hopi apart ku tur hende ta disfrutá. Iedereen zit in kostuum, ook banda di kaya. Si, tur hende ta bai disfrasá. Tur aña bo ta bisti un kostuum pa bo bin karnaval? Ja, ja, ieder jaar, ieder jaar iets anders. Iedere keer iets anders. Blijft altijd nieuw, altijd iets leuks. Ja. Pero bo ta, bo ta bisti tur dia tambe ku bo ta bini un ander kostuum? Ja, want die van de vorige dag die moet weer gewassen worden. Ja, ja, de, gisteren was ik als fopnar met, met grote, een grote muts met punten en belletjes. Nou ben ik als discount Ali G. Kijk, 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 kijk. Ja. Anto, mi, un, mi tin un pregunta mas pa bo. Awe Breda no yama Breda. Kon yama Breda awe? Kielegat. Wat is dat nou? Min sa. Dus, dus durante carnaval Breda tin un otro nomber? Tur, tur ciudad, tur dorp tin nan, nan mes nomber. Allemaal iets anders. Breda is Kielegat, Tilburg is, oh hoe heet Tilburg ook weer? Kruik, Kruiken, Kruikenstad. Oosterhout is Keiendonk. Iedere stad heeft iets anders, ja. Alleen voor carnaval dus? Ja, ja, alleen voor carnaval. Ja, klopt. Oké, hey, geniet ervan. Anto, ja, geniet ervan. Disfruta di dje, enjoy it. Abo tambe. Danki, anto disfruta di carnaval.